mlaen. Ydych chi'n mynd mlaen am fel injuries? You do. Right, Connor, Gloir, switch on. Gwybod beth chi'n neud. Right, meddwl on the get. Meddwl on the get. Tackle gynta. Lledwch. Gyda'i gil. Felly gêm nesaf ar cair I Fun. Gêm gyntaf blwyddyn 7 Bechgyn ar y cam yma heddiw rhwng Ysgol Bassaleg a Ysgol Gyfun Gwyr. Con, wariwch chi. Gic gynta yn dod o Gwyr ac yn mynd mlaen o dwylo Bassaleg, felly yn syrth cyfle I Gwyr nawr. Sgrym yn hanner Bassaleg. Be gall Gwyr gwneud fan hyn nawr. Bel allan i'r maswr. A tackle caled yn mynd mewn fan hyn gynnar. A gall dwylo da fan hyn. Ochr gami ond tackle grif arall, cystalios y bel. A gwaith arbennig o dda fan yn ardal y dacl I ennill ôl y bel I Bassaleg. Felly beth gall Bassaleg gwneud fan hyn? Y dacl yn dod mewn gan Gwyr a dros yr yslys mae'n mynd. Felly fi fydd hi yn lein I Gwyr. Gwyr ar y bel nawr. Lledu'r bel ma'n gweud. Sgan y cyflymder I fynd y holl ffordd na. Tackle a dros y bel unwaith eto mae'r Bassaleg yn gwneud. Ond y bel yn rhydd. Pwysau'n cael ei roi arno. Ond methu'r tackle ma'n wneud a'r bel mewn mlaen o ddwylo Gwyr. Ond yn ôl am kick-osp. Mae dyfarwn yn gwneud, felly kick-osp i'r Gwyr. Fydd I. Ochr gami, ond tackle caled a dda. Unwaith yn rhagor yn dod mewn gan Bassaleg. Ceiso tackle arall fyna. Gwyr yn gwely'n anodd. Chwilio am y gap, ond dyna tackle arall fyna gan Olive Newns. Wedi gwneud sawl tackle hyd yn hyn. Bel wedi cael ei dwyn gan y Gwyr. Beth gall Gwyr fan hyn? Mewn ar ffig bas, ond y bel yn cael ei ddwyn fyna gan Oliver Newns. Lluos gan Bassaleg y cyflymder I groesi am cais gyntaf y gêm. Y bel cyfle nawr, ond dyfanwr ddim yn apus yna, syth dros y bel, a felly fydd hi'n kick-osp I Bassaleg. Gwyr heb mynd ôl 10 metr, felly cyfle arall fan hyn nawr. Kick-osp I Bassaleg. Mewn I Oli Newns a cyfle ond ceisio cwmpo ond y bel wedi mynd mlaen o dwylo, felly gwaith amddiffynol dda gan Gwyr. Rwystro'r cais cynta yna o Bassaleg, felly sgrym fydd I ar llinell 5 metr Gwyr. Y ddau dîm wedi gweld yn anodd I torri trwy amddiffyn un gilydd. A'n ddi sgôr mae'r gêm ar hyn o bryd.
Cic-os, By'r Gwyr fydd ei cam sefyll yn ôl y dyfarnwr. Felly be gall Gwyr gwneud fan hyn nawr? News dros y bel unwaith eto. Ennill y bel yn y dacl. Olive News wedi bod yn bot man hyd yn hyn. Ochr Gami, mynd ar y tu allan mae'n gwneud. Y dda i dîm, yn amddiffyn yn dda. Dros y bel, mae'r Gwyr. A cic-os. Gêm cystadleuol iawn hyd yn hyn. Y ddau dîm yn gwely'n anodd. I chwilio am y cais cyntaf yna. Pasio da, lledu'r bel mae'r Gwyr yn gwneud. Unwaith yr agor y tacl yn dod mewn gan Newns. Bassaleg nawr. Pasio ffug bas, a oes gwagle fyna nawr. Dyn nhw mewn i canol y cae maen nhw'n gwneud. Ond y bel wedi cael ei ddwyn gan Gwyr. Cyfle arall wedi mynd fyna. Y pas wedi mynd ymlaen, felly fydd hi'n sgrym i Bassaleg 5 medr allan. A yw'r cais cyntaf y gêm am ddod fan hyn nawr. Bale wedi mynd yn ôl. Felly Newns yn chwilio am cais cyntaf y gêm. Ac yn hyddiannol iawn, Newns wedi cael gêm dda hyd yn hyn yn amddiffynol ac yn dangos beth mae'n gallu gwneud gyda'r Bale yn ei ddwylo. Dim y pellter, felly sgôr yn aros yn 5 i 0 i Bassaleg. Felly Bassaleg bydd yn ar ddechrau pethau. Beth fydd ymateb Gwyr, cyfle yn syth o'r ail ddechreuad. Oes y cyflymder gan e, oes y wir. Cais o dan y pist i'r Ysgol y Gwyr. A yn syth ar ôl cais Bassaleg, ymateb perffaith gan y Gwyr. A dyna chwiban y hanner, felly y sgôr ar y hanner. Ysgol Gyfun Gwyr 7, Bassaleg 5.
Jack, big 2 minutes. Felly yr hyfforddwyr wedi cael y gair mewn fyna. Rhys Evans a Tim Davies o Gwyr. Rhys Evans yn cael ei adnabod fel y Pep Guardiola o rygbi 7 bob ochr. A Gwyr sydd ar cyfle fan hyn nawr yn syth o'r ail ddechreuad. Tackle tam bach yn uchel, felly fi fydd y mantes nawr i'r Gwyr. Dyfarnwr a'i fraich allan. A oes cais yn syth fan hyn nawr i'r Gwyr. Bale wedi cael dwy'n, ond y syth nôl mynd i rwylo Gwyr, felly cyfle nawr, a oes y cyfle. Y bwlch ochr Gami. Ond mewn i amddiffynwyr Bassaleg yn gwneud. 3 erbyn 1 fan hyn, y bas ffug a cais o dan y best. Yr ddechreuad perffaith i y Gwyr ar ddechrau'r ail hanner. O'n i'n mynd i weid, ond doedd i'n dyfod i faso fe, dyle baso. Dyle fe di paso, ond os mae'n sgwyd y dymu, gad y fod. Poret, nôl yn i! Gloi! Felly, 14 i 5 i y Gwyr. Dylan! Dylan! Ti'n cico fe droso? Ti wedi cael ei droso? Be ni moyn neud fan hyn? Chwyth neu dyn ni'n mynd gofyn gyda'n byw fan hyn? Dylan! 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 Ochr arall! Yr ochr arall! Felly y Gwyr bydd yn ail ddechrau pethau fan hyn nawr. Y gwaglen syth fyna, ond y tackle yn dod mewn. Fel y hanner cyntaf, amddiffyn dda gan y ddau dîm ar ddechrau'r ail hanner. Y Bale allan i Toby Chapman. Yn y gwisg ben ddi, ond o'i newn sydd ar y Bale fan hyn nawr. Dad lwyth o da. Unwaith yr agor, dwylo pert. Taclo gwych am ddiffyn. Dda fan hyn, ond dwylo. Gwyllt gan Bassaleg. A mewn am cais yn y cornel. Felly Bassaleg dal yn y gêm. A trosiad i'w ddilyn. Ymdrech da iawn, ond y cic ddim yn mynd dros y postyn, felly y sgôr yn aros yn 10.14 i y Gwyr. Cic yn y pellter. Ddau ochr i'r Gwyr yn mynd am yr un Bale. A gall y Gwyr ymestyn i lid unwaith ar agor, neu Bassaleg bydd yn sgorio a mynd ar y blaen y dwylo. Ond y Bale wedi mynd ymlaen o dwylo y Gwyr, felly sgrym fydd i Bassaleg. Sgrym dda gan y bechgyn yn y melyn a glas.
Big hit, Tom. Unwaith yn ragor, y taclo'n dda gan y Gwyr. Fig bas a dadlwytho da. Am dacl, galed fan'na gan y Gwyr. Dyfarnwr ddim yn apus, felly mantes yw i. A cic gosb. Edrych yn dacl dda, ond dyfarnwr ddim yn apus. Allan i'r ochr pella, maen nhw'n gwneud. Gwyr yn hedfan mewn i'r tacl. Rhoi cyrff ar y lein. Ceisio dal allan Bassaleg. Bale wedi ymlaen y dwylo, ond sgrym fydd i Bassaleg. Bale wedi mynd ymlaen o ddwylo Gwyr. Ond dyna ni, cais yn y gornel i Bassaleg. Meddwl cyflym fyna gan y bechgyn o gas newydd. Trosiad anodd o flaen Bassaleg fan hyn. Ond am gic o'r safon ucha. Trosiad gwych gan Bassaleg. 3 phwynt rhwng y ddau dîm nawr. A sgôr yn Bassaleg 17, Ysgol Gyfun Gwyr 14. A oes gan y Gwyr ymateb fan hyn nawr. Bale wedi cael ei rwygo yn y dacl. Gwaith da yn ardal y dacl fan'na, felly. A oes un clyfar arall fan hyn nawr i'r Gwyr. Y Bale wedi cael ei dwyn yn anghyfreithlon fan'na. Ar y llawr, felly cicos ac mantes arall i'r Gwyr. Bassaleg heb mynd ôl 10 metr. Rhoelli allan o'r dacl. Felly, a oes cyfle fan hyn nawr i'r Gwyr. Ceisio mynd ar tu allan, nôl i tu fewn, darlwytho da. 3 erbyn yr 1. A oes cais fan hyn nawr i'r Gwyr. Oes yn wir. Cais arbennig o dda gan y Gwyr. Am gêm gystadleuol o rygbi. A fe dyna oedd chwarae olaw'r hanner, cic yn y mewn. A dyna ni, y Gwyr yn fuddigol yn yr ail gêm ar Cae 1. Ysgol Gyfun Gwyr 21. Bassaleg 17.